Agini bolong tabuk tei bolong kwrwikha, bolong kuthuk buphang waphang kwrwikha. Bolongo maktham tongwi tongnai mal matarok tabuk bolongo manthokliya, chamung nungmung kwrwi tongthai kwrwi wngma bai tabuk twrwk twrwk bolongni mal matarok borok tongma thai se ongkhorwi phaimani nukjagwi tongsibo. Obo haida wngkha sawi manliya. Sal kisa romwi kwbangma bolongni mal matarok tabuk borok tongmani thairogo kamirogo nukjagwi tongkha. Obo haino patimung swrang sal phungo Dharmanagar Poddopukur Gorakhnath Ashram gana amchaio Uttom Palni nogo phung achiri chiri nukha chibuk musle kotorma. Chibuk musle nugwi nok nukhungni borok tei amchaini lukurok belai kheno kuthum laikha. Yagulo koktwma horjakha hangkorni bolong tang bedekni sebokrokno. Hangkor bolong tang bedekni sebokrok phaiwi chibuk musle kotormano romwi tlangwi thangkha. Ulo Ruwa bolong kuthugo yakar rwjaknai hwnwi sakha. Khwnathai kwlaio sal kisa romwi uttor hangkorni kwrwng kwrwng thaio bolongni mal matarok manjakmani eba manmani choya wngwi tongkha. Obo haino chibuk musle kotorma manma bai amchaini lukurokni bisingo kwbangma sumung achai tongkha. Tamni hwnba tabuk bolong kuthukrogo mal mata chamungni bagwi biyalo kwlaijak mal matarok cha nwngnani manwi khwnwi kwrwi. Aswk simiya bolong hulung aswk kwrwi thani bai bolongni mayung wngthung siyal wngthung chibuk muslerok mwkharok tabuk borok tongmani thairogo ongkhorwi phaimani nukjagwi tongo. O chibuk musle manma rwgwibo sumung achaijak. Bolong kuthuk kwrwini bagwi da eba chamung nungmung kwrwini bagwi da borok tongma thaio bolongni mal matarokbo ongkhorwi phaikha kwbangma sumung achaijak. আপনাকে অনেক সুন্দর দেখছি। এইগুলো এইরকম দেখা মজা আছে। এমা, এটাকে তো কেউ নরম করেনি এখনো। জুতে থাকতে থাকতে তো ওরা অলরেডি নরম হয়ে যায়। যা বুড়ো রাগ করে দেখে দাও। আছে, এখানে তো আমি জল আনতাম। হ্যাঁ। জল আনা শেষ হোক, এক বালতি আনতাম, কোনো কিছু চাইছি, একদম মুখটা দেখা গেছে। এরপরে বালতি চাইয়া আমি এটা তো অজগর হইব, এরপরে ডাকছি সব। এরপরে তো দেখা গেছে। কয়টার সময় দেখলেন? 8টা হইব। এটা কোন জায়গা? এটা পদ্মপুর মহাদেব বাড়ি। আপনি দেখছেন প্রথম? আপনি কি খবর দিছেন? বন দপ্তরের খবর দিছেন? বাইরে মনে হয় দিছে। এই বাসার যে গার্জেনের নাম কি? উত্তম পাল।